بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل علينا أشمل الكتب وأرسل إلينا أفضل الرسل. ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: افترقت اليهود على 71 فرقة، وافترقت النصارى على 72 فرقة، وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة، كلها في النار إلا واحدة. قيل: من هي يا رسول الله؟ قال صلى الله عليه وسلم: من كان على مثل ما أنا عليه وأصحابي. Alhamdulillah, o da Allah subhanahu wa ta'ala tigana mama. Allah kebe ga da Qur'ana xoore ke yanqandi katte, Qur'ana kebe ga da xeerin cu kafumeme. Qur'ana kebe ga da kille be a ga wutu katte arjanne na Qur'an do danga. Kille be a ga wutu katte jahanname na Qur'an do danga. Ku do go yimme murne moxon be, o maxa sigindo shaytane dangonga. O da Allah tiga, Allah be ga da ke xefar xoore xay katto ke ngani fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam, xefarun po fasangunte. A ken fare Muhammadu ani rahmatan lil alamin. Ayni Allah subhanahu wa ta'ala tege fonun po fasangunte nga kenga xay katto quoi, ke wase Allah subhanahu wa ta'ala tigande. O da tigana mama subhanahu wa ta'ala. O salli fare Muhammadu kamma. A do Allah subhanahu wa ta'ala a kuma sugandinto. O da kuma sugandinto nga o salla su kamma xexeren taxuri fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A da a dunkonu, a da sahabanu. Lenki, alhamdulillah, o wa firqatil islamiyya, o wa taxu tankarage a do sikkandin noxonga. Awa, o gan xawrono kube nu lenki kunni ad-Durz. Almuhim, taxi dangintenga o duguta maxol nunga, awo xo firqatil islamiyya, fo legere nga o gani firqa beri kenni hashashin. Hum kuffar, inta yani hari, yani 73 ke noxonga. Xabari dambin cunintenga kati silama, silaminunga. Wona a koti kenga. Wahay ku xa benu lenki kun Durz ken kane, inshallah, o gani maxol nun kamma. O da sindi darsu danginte. Awa, o ti tuwano nga i gana digamu dawlatul magholiya, amma dawlatul tatar. Awo xo arni kati minne Ain Jalut, keni nati Qutuz danga Qahir at-Tatar. Almuhim, ken dangi halle Tatar nunga i wono, marandun yogonu kita, awa, xabari gange be ni dambin conni kat silamaxunga, bonondindenga, silamaxundi ta dolominun do a tananu na yartadi a da a tana. Almuhim, o do ko o nterni continue do kunga, inshallah ta'ala. Ken dangi falle, inshallah. O ga kebe do ga nati firqatul islamiyya, fare sallallahu alaihi wasallam hadisen noxonga. A ti yahudiyanunga i fate na ɲa groupe, groupe nunga katti 71. A ti nasara nunga i xa fate na ɲa groupe, groupe nunga 72. Farenti ke umma, mana a hay umma kebe noxonga o ku. A ti ke xa a wa ɲaana groupe, groupe nunga ma 73. Kanuyen pay noxu be fare sallallahu alaihi wasallam kulluha, kullu min a'la siyaghil umum. Fare sallallahu alaihi wasallam a ti a suwayin ben noxonga maganta bane. Ken bane manna dunya noxondi. Fare sallallahu alaihi wasallam a mo toxono kundunga ta a da a fatanpanco danga hadisun gebendi. Yere farenti mani sahabanunga a ŋuti ku arjanna murano ɲani. Awa, o da Allah ɲaga subhanahu wa ta'ala a ni tugo dangani xeeriya. Awa, kongana da faren tirni sallallahu alaihi wasallam, man hiya? Koni ken groupe wa, kebe ga kisini, keni ahli sunna wal jamaa i nati al firqatu najiya. Jama kebe ga kisini, imbenga alxiyaman kota. Jama kebe ga kisi duna noxonga bida ando filla kappenda tananga. Kenni koyi? Fare sallallahu alaihi wasallam a da jaabi a ti mani: من كان على مثل ما أنا عليه وأصحابي. Groupe ke be ga na ɲi, sere be ga na ɲi, i ga hon kamma, nke ri sahabanun ga ke be kamma. Ken da koyi, an ga na ɲi kille tana su kamma, faren ni sahabanun ga nta kamma, an ga kati yinben ŋa, wal iyazu billah. Ken kati yinbe, a ra wa ɲini a na ɲa bada bada, ma a ra wa ɲini a na ɲa waxati ya, million yani ba, milliard sini yani ba. Sere be ga na ti ken biti tonŋono ta an da gare, an da faren garandi, sallallahu alaihi wasallam. Faren ɲa hagara ko a ti kul. An da wori faren da umumu ɲa dabari a suwo yinben di, a da banxali mure ɲaana, istisna un dabari ma bane. Ken bane kan nin kisini, faren di sahabanun ŋa ɲi ke be kamma. Xawyaxu gafe be su ti kun kisinto yani. Awa, an ga na kun ɲa kafiraxun di, an lefi mani ɲaana. Ken ni Alla ti kitaben noxon di mani, wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina. Amma i be ga na sigindi mu'minun killen tana ŋa, koni mu'minun ŋa. Ke aye ga yanqana yanqa konu kamma, sahabanu, i yani mu'minun groupe fana ŋa. An ga na sigindo i killen tana ŋa, a na ti an pajun bono. Nasallahu salamata wal afiya. Ken ni, wallahi alazim, Alla da killen cu texe kati ke, Alla ma ga nta faren ni sahabanun ŋa ɲi kille be kamma. An ga na ho suna tana su dabari, wallahi an da gare ko. An ga na wi golli su dabarini, an ɲimme ga ra simma duro golli sire, an tana fene, an ga nti killen kamma. Se su ga ken konnan da, ho murana ne, a na muya nan cankundi. Almuhim, ke hadise noxon di, ke soxiye ni maniya, groupe nu ni maniya, o ti ke do mazhabun ta bana. Ke na aqida sondonte fo, dina lasilinu, dina ŋa taxu kubenu kamma, kun coxiyu, faren pay do kuɲe, soxiye ke ɲaana ke ɲe ma tanɲeri do fo. An ga na soxi dina lasilinu kudi, faren di sahabanun ga ri hamu moxon be. Finu ku fillani, manna ɲa mubtadi fil, yani, bidiya ngume kundu, amma bagu dinan di, anna ya fasiki, junubu xoro gume kundu, amma bagu dinan di, maxa a nan putu nan bagandi dinan noxon di, wal iyazu billah. Ken ni, o hay duna be noxon di sasa, wallahi lazim, aw gilli jarabin po xor, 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 xoren ŋa. Dinan gajaŋa, i na gajaŋa gilli Alla silinu ɲimme yi. An ke ŋa simay, wori na ŋa jeti noxu be kundumpe. I na ŋa jaŋa ti noxu be, an ga bakkan dinan di na toxo an sedne. Almuhim, ku soxi wa meri kebe di. O ba wono gana ken go fone to kuni Malik gan ko ɲo kuni Hanafi. La, o ga ti Malik, Abu Hanifa, Shafi'i, Imam Ahmad, i ma kumma me soxi ke di. Amari, i kumma me soxi dina lasilli. I re me soxi furu'u nu ɲari ta fiqhu madhhabu ndaga moxo o konno dimmasu. Awa ken piti soxi bure, har sahabanun da me soxi, har fare ɲimme sallallahu alaihi wasallam a biran taxundi. I re me soxi a ma fo kunni furu'u nu ɲi. A ra wa ɲini arabun xannen pamu moxo, maxa digamen pamu moxo, so ken to haro yimme xannu noxondi. Awa, bawani haqqile ŋarono kundi. Amari. Xabari soxi be na an ga ni soxi ɲa an ga bexuna kamma haqqile ro ganta kundi. Allah subhanahu wa ta'ala imme ga mi toxo sere danga a giri Qur'an do danga dina lesilno. Awa anta tinanga ijtihadu ɲana kunya noxon. Nasullete. Keni ke faren bagare ke sube ko ke me soxe anamani di dina lesili. Wa hay kamana firqa su ko i soxe ɲa ken dina lesili ɲari. A ra honu bagandi dina ndi few. Honu tuwanu, coxiyenŋi kamma yala istili ni silamino hal saba ma i bogu ba. Fonu kun ŋa di kunni maɲata fasiqinu ani, nasallahu al-afiya. I ga ti a na dina lesili ɲa kamma aqida, aqida ŋa a yorinten na hi muxunten ɲa kamma, hi be hadamaren men gante tu, aqida na kun ɲa kamma. Amma keni, an na tanga ho fo ɲaxamini ho noxondi, an ga tu yimmani. I ga ti aqida, a na mani kamma arkan al-iman as-sitta. Limanan kaxu a gondamanu ku ɲeri, ku ɲani aqida ŋa a do wa mulhaqatiha, a do kubenu kafunten ga yi. I ga ti aqida, limanan kaxu gondamanu ku ɲeri, a fo fana ni mani al-iman billah, nan tongondi ta Allah subhanahu wa ta'ala. Xabari kan tongondi moxo. Nanti ta al-iman, limanan kaxun ni maniya at-tasdiq tongondinde. Nanti ta Yusuf alayhi salam axinunti, wa ma anta bi mu'minin lana. La imanu, o nta tini istilahi, o nta tini lugawi, o tini mani, o nta tini urfi, o tini mani shar'i. Allah subhanahu wa ta'ala a da limanan kaxun pasoro da kammo. Allah ma toxo sere maxa. Allah da fasar Qur'an di, faren da fasari hadisun di. Limanan kaxun ni maniya. Amma a ɲimmen tetini kunda hamu kundu. Na limanan kaxu ti Allah subhanahu wa ta'ala. A yimme jati a wono. A yana tagandana ŋa. Awa, a gollu ni kine, an xa na gollun cu kine, an maxan kutonu nda toxono, an ni sabatinda da, ay megedi i sabatindi moxon be. An na limanankaxu xari ti malaikanun ŋa. Allah da malaikanun taga, yani, tege fonu ani, لا يعصون الله ما أمرهم. Inta Allah kutana, inta yigene, inta minni, inta tampini. Allah di taga baka norondi. An nan cexiya, Allah ga da an ɲamari, an nan cexiya moxon be. Maxa ti ta, awa, i ni simme sira, i ga ŋa kundu. Soron ŋa no ŋa silaminu, i na saxu silamaxu, i ma saxu malaikanun ŋa. Yala wo silaminu ani kun ŋa ba, yala ya aqidan cirendi ba. Allah da ɲamari ti kebe. Bani ma wari haqiqatan, i yo mulana, ni i falsafa, i haqilen ga ra kebe koyete, i na sabatini ti ken noxu. Amma xa fonu xa na jirindi buru, i na toxo garantonŋo, kuni malaikanun toxo, kuni ruhaniya, kuni kundu, la, amma tonŋondi ti malaikanun ŋa. الإيمان بالكتب, an nan tonŋondi ti Allah subhanahu wa ta'ala kitabi yanqantonŋa. A da kitabinu yanqandi. An ga humbe toxo mugu, amma mugu an na tonŋondi ti ijmalan. An ga gollini ti kebe ken ni Qur'ana fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ga ra ken kinayi na xay katta uswa. An nan tonŋondi xadi بالرسل ti Allah xe farun ŋa kitabu ku yanqa i ya kamma. An na tu i ma garanto fe, i ga xay soro be nuwa, awa, i ya ro, i xe faran na xun nan xawa Allah da kitaben kiniya, an nan caxa a so, o nta a dingire na ku digamu re fasafari. A do xari limanankaxu ti kota legere ŋa, ken ŋa ni yawmil akhir. Kota legere bawno hay lenki, a ken ŋa na ri kota nta falle, ken ŋa alxiyaman kota ŋa. Na wutu gelli kalle ŋa, gelli kalle malaikanun ŋa na ri. An ga ni hayi, Allah nta xa sagene katti dunayi, ma keta ma be su ga lo jahannam, i be ga ro no jahannam, wal iyazu billah. Allah nto o kiɲandino ŋa, kun ga lo no ŋa, a do ku be nu ga ro no arjanna, har no kaf kun, kun ga na ro keta. Kanun pilli sudi soron kita, an nan caxay gelli kallen di ma ma ke, an nan caxay ho ga ɲana. Furun kun me ɲani ba arasati, alxiyama kote dengesa, awa, kafa silati, yoga tin kebe da, ya, sirati, dangiyen ŋa, fofo go koni, jahannaba, an nan caxay, Allah ga ran xibar ti fofo a do fare sallallahu alaihi wasallam, a do kebe an ga nta tu yimme, maxari ta ɲimme wa, a imagine ne kun, ko yogonu i na noqunun dabari ti kun ŋa arjanna, maxan kutunu kuru allingi soronde, i na jardin yogo, naxonte yogo dabari la, ke wara, ke fiti, an na mula na arjanna foton koye, Allah ti, i ga ra kebe moxo gom do kane se, har na ɲoyi, mu'mini sunu ya rabbal alamin, ya xema da muna wari, a toro mo da muna mugu, a ma da muna ntolli ser su sondo mendi. Kende koy arjanna, an ga simme o simme, Allah ntimmene. An timmene hon, an ga ra mame walla, ma an ga ra mame muku. Almuhim, jahannaba xa, wal iyazu billah, i mbe ŋa ga moxon be maxa tanga a imagine ne, foton dabari soron ŋa yerne i mbe ndi. La, kefe mare moxar ke wara. Bani kusunu ho muxunto ɲe. Allah ga di muxundo maxa yese tangi ɲana, ya xaran ponu ŋa. Ken ɲani, awa, maxa tanga a imagine ne, ni dese kurono soron kanundi la. Allah ga di kono do Qur'an di moxon be a do fare hadisu kun ŋa sora kanunde. Tumundin maniya a do alqadar. An nan tonŋondi ti a ra kuton ŋa. A fo sirada fo bure a giri Allah subhanahu wa ta'ala. A da safa subhanahu wa ta'ala. A wotu subhanahu wa ta'ala, a da safa, yani a dunŋe, a da taga subhanahu wa ta'ala. Ho ho ga ɲaŋi a ma Allah ju, Allah dunŋe a ga ɲaŋi, xabari dunŋe la ɲana qadari, alkawni, dunŋe la ɲana xa shar'i, kiyani o na ku hamu. Kafirin ga ɲa kafirin ŋa, maxa simma ta da Allah forcé la. Allah dunŋe a ɲa, a nta kafira o ke mulla xabari, Allah dunŋe a ɲa kafirin ŋa qadaran kawnan, a ma Allah forcé. Awa, i be xa ga ɲa silamin ŋa, Allah dunŋe a ɲa kawnan qadaran, a da dunŋe shar'an. An da fam, keni yogo tinda, a kotan kaba ko silami ɲani, a toxon ni Muhammadu yimme. A ga Zulqarnaini, o ga da Zulqarnaini xibaren ko, bawo yogo da Zulqarnaini koy, Alexander the Great. Sere yogo dangi tarixin, Allahu alam, a ni wa fewo. A ga qissan konno, a xo sitindanga, tan tawoxo Allah da tuwana nta hay surono sasa na yen sersi tanga, a hay ɲana silami ŋa ta Allah xo sa kari. Nda hay kundu ma fofo ko. An da fam. Yala, a kella siron na islami ŋa Allah ma sere. Allah ga ta nta ɲana, nta ɲana. Allah ga ta o ɲana, o ɲana. A da Allah ɲa toɲo ŋundanan xay. Ken, a ma gam, wallahi alazim. Ke digame ko kundu ŋa da hay. Nta an baga digame go kundu ken, ken khatir, ken danger ŋa. Almuhim, mono o dinantu, an Allah subhanahu wa ta'ala tu mo on kuru. Kuwani, an ga na xataw ɲa ku noxondi, ijtihadu nta kudi, durxoto nta kudi, Allah di fare ŋa da kono do moxon be a ɲeme. Ke fiti salliji wutunde, ke fiti yoxu teppere, yoxu warande, yoxun xibare, incu mun bono doku ke la. Ku a sefo muxunte. Anni i ragana Allah di fare ŋa di ko moxon be a ɲeme. And Allah, imananke a xon po fanani Allah, amma dum na Allah wari, amma me wari subhanahu wa ta'ala. Allah nta hoho ɲana, nanti mangande kentu. A gar du xibar tu toxoro maxan kutobe a famu kundunŋa an na toxono. Malaika nun xa kundu ɲana, o nti walla, ma Allah gara xanu kubenu ni wari moxo yogo di. A xani fo muxunte ɲa yi. Allah gara an xibari kebe a ɲeme. Maxa tanga ho kappay, tanga ho bakkay. Bana madam na wari. Hari aqlan kusuni yani a o tunanti tongu fe. Yani kitabun xa, Allah gara kitabu benu xay. I xani ghaibu ɲa yi. Bani kitabe ke Qur'an hayo ku kittendi. Yani yogonati ghaibu fe. Xabari kawnu nanti a yan xana faren kamma. Wahayu ɲani, an ke ɲino ba. La. A ke ɲani, an na saxay, nanti fo muxunte ɲani, Allah nda kini farenŋa sallallahu alaihi wasallam. Faren ɲimme xa farannaxu, o ku maxa fo muxunte ɲani. Sahabanu maxa fo muxunte ɲani ma fo muxunte. Naam, karo ku filli soyi. Nanti faren ɲimme Muhammad sallallahu alaihi wasallam fo muxunte fe. Xabari ari xe farannaxu, ken da koyi, ho muxunte ɲani. Bawoni Jibrilu nterni suwa dome nanti, xa taxu xana terinkan bay wahayun kinni fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La, kisuru koyi, ho muxunte ɲani kusuwa. Yawmul akhira, fo muxunte ɲani, o ma kiɲa yimme finani. Allah da a moxon geben kono da Qur'an di. Fare sallallahu alaihi wasallam da a moxon geben kono da a warni. Keni, a ga na alxiyaman kota, hara tagumancu. Sasa kinga sanko maxa, an ga serenga la digamu ti ke nene lingeni, amari. Duna gillen tinto, kesuni duna gille, ana hoyo goko, duna gillen tinto yen keswa. E imati duna gillen ngana tinto, ke o ɲana kundu. Ande ke mugu minna. Soronga, naam, hadisu li, fe, xabiranga honu mugu garen duro ɲa hay kono. E duna le gillen tinto, ana tagumance goko. Qur'an ma keko, Allah fare ma keko, an kende kentu mine ti duna gille legere. Mare mu ho muxunte maxa ntallo kendi. Allah gara muxunda nga toxono kundu maxa tanga yaxe muru. Ho muxunte ɲaxe muri a barani he kiɲanan. Bana nan mura na fiɲa Qur'an di duran. Allah gara hinu yogono muxundo kuro limanan ka wote kundu ɲa ita. Ino tuga tar janna. Anke ngati manga ne kenya koy duwa. A ga na ni koy nan ko tabe limanan ka xun taxan nafana. Keni yogono nga masaxu silamaxu nga. Kalle nga na ɲana kafirun co xanne ɲa silamaxu nga. Mu'minaxu nga haqiqa o kitana no xabar nafante. Bawoni a ga ɲi ho garantaxuno a ra suwari. A ra malaika nungari. Ya katunden joppe, nasallallahu alafiya. Ay do xaburu noxondi, har kafiri, i tella tirindi koy. Fare Muhammadu xaburundi, har a ga na ɲi tuwano me kutande ngadi, yala kafirun nga tirini xaburundi xo silaminun ba. Allahu alam. Fonu ta tirini, fonu ta tirini. Xabara i yan tirini, har alqiyama ngota Allah tilli tirindi koy fare sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, an ga fo muxunto nga tuyini noxu be kende ɲi hayhata, firinde ɲa, Allah ntaxa yillene tanna, ntubi, an tubu ntaxa regene no. Kende ko Allah di muxundanga kudo, an limanan ka utiye kundunga, ina an tugate arjanna. Arjanna kebe yimme muxuntenga no. Ku maxa tanga ta'wilu surono kudi, maxa tanga illande surono kudi, maxa tanga yaxe murunu moxo suru. Qur'an do hadisu ngoro ko moxo me dangi. I mulhaqatunun ni kanniya, kubenu tuwano ngadi kafiya, i kafuntengiya kenni sahabanu. Sahabanun xa i doronde o gan xawi regana moxo be, kun xa kafuntenge kenga. Keni shi'anun pajun bono gelli yerswa. Sahabanu faren ka dunko, radiyallahu anhum, faren ka dunko, oni doro ti faren xabari me doro indambe. Kubenu ge utilisene yi me hajunga, on todo kengare. Na i fundi, ni fundi faren ɲimme sallallahu alaihi wasallam. Onati faren ka kuma xanu fe fitana na do kenga. Awa, faren ka kuma xoniye, kemta ho kiɲana ngama alakiye. Ado mani tana xani ulatul umur, yani ta'atu ulatul umur. O yimmanko ɲamari xanne ŋutte. O yimmanko silaminu de. Anda fam. O silaminu yimmanko. A yimmanke tana, o ma tana daga xenay. Allah mani bakkadi. Anna daga hoɲanga ya na silaminun cu toro. Anda fam. Awa, bakki ŋa o yimmankon kamma, ana bonen bana kiɲananga. Gelli gabu Usmani kamma har kelenki a toranga silaminun kamma. Ado xadi jinnanun di menu. Jinna, O nta walla. Aqida yani monca xa, Alla nti jinnantano, o tu silaminu yogono nta dungene. نسأل الله العافية. Jinnanga du ko yogono xabir kempeti, yani, al fe ŋimme. Alxiyaman kota ŋi walla, wori moxo be awa nonga nafantay. O xibari tey, soranga Qur'ana di Suratul Jinn, jinna ŋanonga, maxa ti anga wure ɲana moxo suwa. Awa shaytane ni, awa i yogoyi. Xabari jinnan cufeti shaytane, xo shaytane ni jinna ɲe. Yani, ayani habay ba, xo Adama gano ko habay, tuwano ke, delle kundunta kenga, tuwano nga digamo ta on torno kendi. Awa, shaytane xo ni jinna ye. Chrétien nga kunda malaika ne, i ma hamu. Shaytan, Allah ti كان من الجن. Ani jinna ɲa a fiti malaika ne. Malaika ne nta Allah kutana. Almuhim, jinnanun ga, islaminun ga no, i kafirunun ga no nga, xo islaminun xa ga, soro hadamarenmun xa ga no nga moxon be. Manna ncaxu kusuwa, wa ga da fofu ko kun. Xabari aqida ɲimme, o ra watina a fo hamminte go xo fo xoren ni maniya, kenniya, anna ke a ku sefo be no hagadi ko. Anni hamunu minne, anni wutu minne, anni hamunu kammo. Wallahi, bani Allah subhanahu wa ta'ala amo toxono kundu. Amari, amo toxono kundu tananti aqida. Bani aqida ni mani sondonte fo, min aqada, na angana fonte fo. Angana fonte fo, angana qicci, a wasande nga xoteni. Kende koyi ani mani jazmu, kutiye ɲana kamma sikkante di. Yala se aqida ncuni tonguɲe bala. Anda fam. Anga serenga la aqida ni maniya, hingana xoti kam, igana ga xaburunga wali yogo bange, ina tegunonga, wali ke wala ɲagani da ma, wali ke yimme hajun curono. Aqida ɲa ke, ke a soxunte ke, xabari sononte fo siran ba, la. Aduna girindi duwa. Amari. So, Allah mo toxo tono honcu te fo sondomenga. Ada Qur'an riti na farenga sallallahu alaihi wasallam na fesfeso danga, o gan xawana kebe fo sondomenga, a gana gamu ti tonga ken aqida sahante, a gana gamu hoburenga ken aqida bure, wal iyazu billah. Keni aqida ɲimme a fo xore goni mani, anna kube no hagadi ko sasa. Faren ke faran naxu, anna sigindo farenga kam moxo. Andi hamu minne. Bawoni fonu dangana sigindo farenga, ani mani na faren xanuta. Mawludu ngana ron dire, o gana sallallahu alaihi wasallam ko nonati Sayyidina Muhammad, Sayyidil awwalina, Sayyidil akhirina, Sayyidu kundu, Sayyidu kundu. Naam, al farenyan kesu imman kenga, sallallahu alaihi wasallam, an pasa suwa. Tongu ɲani, xawri ke, ama ke, kemma wasere, yala farenda sayyida ko ke kitara, imman ka ko ke kita kunda, ara kita mani de, Allah mbatte, na sigindo Allah ga tide, Allah ga tana kebenya. Allah ti o kuda nga ona sigindo farenga. Allah to do faren cuda nga ona sigindo mani, Qur'ana do fare hadisu. Allah ti mani, اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. Allah ti tabi'u, ke wawul jama'a weno, yani umumu ɲa ke. Wali nta bakkadi, sersu nta bakkadi. O suna sigini do maniya ما أنزل إليكم, ke be ga yanka kattoy. Wahayu fare, Qur'ana ado, Qur'ana fese fesende, konde fese fese odanga, fare sallallahu alaihi wasallam. Ona sigindo kenyi, on maxa sigindo a tananga. Allah ga ti tabi xar sigindo kenga ta, kella ni wasene. Xabari yogara watini, o wona sigindo kebe ga yanko kamma, xabari wara sigindo fotana xay. Allah ille niti jumla tana timani, ولا تتبعوا. Xama ga sigindo hot keni, wallahi, a ganari dinan la sillunga, ayunga suni mani muhkamat, i qullu qullu ɲani. Anda fam. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. واعبدوا الله, xad Allah batu. Kenga ɲegoni tona Allah batu ra hotana bat. Allah ti ولا تشركوا به شيئا. Xama ga fotana kafay. Allahu akbar. Ando dinan le silin ayonga asu qullu qullu yani nusus muhkamat. Amar, yani لا يقبل التأويل ولا الاجتهاد. Almuhim, Allah mo toxo kundu, faren cigiranni maniya, keni, anga ti, o ga tini, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. O kiranga konno ليلا ومساء, awreni maniya, a hamuye ɲimmeni maniya, awreni mani, ألا يعبد الله، ألا يعبد إلا الله. Fofo maxa bata ga feti Allah, Allah bane wona kenya batu. وألا يعبد الله إلا بما شرع. Allah maxa batiti fofo magante ti Allah gara kebe sharia. Ke to gana ni hoɲana na Allah batute, na Allah liŋuɲan. O na tuka moxo nanta Allah linŋo a ɲi ma Allah ga da ke be sariya. An ke ŋa ra ti foyi taxa walin to na ke hirdu dabari, to na ke dabari. O ra tuka moxo linŋi Allah da, Allah da sariya. Mangoli ŋa ti wahayu liya. Nke da nke ncotu wahayu ntarne. Maganta humenu ga turi sasa. Amari. A ɲi xen xoya di de kine, ma ya xante farilla kine. La hawla wala quwwata. Soron po surunga annabi ɲimun dangi fale ke ŋani sahabanun ŋa i da me soxi, ridwanullahi alayhim. Faren ma giri xaburun ŋa na li digamu kun naxa, a ri nan ke ɲa i kundu tan ken da ke. Mare me, an ɲaxen ŋuɲi, ke nan cankundi na ta kudo, i na ɲiga, i nan bagandi dinan, dinan cigindi batte, i ni xabilan pasan xabilan ŋa, an na ɲa kome i danŋa. Wallahi alazim, finnoro ke ɲa yi, nan celle tan kamma. Almuhim, ke wo gilla fo xore, an ti tini ta, la ilaha illallah, Qur'an, la ilaha illallah, wurani mani, faren parannaxu, sume, salle, kundi, dinan te famini kundu, a tele fami wutirani, fi madanihi. Sase gunna hamunu tele ɲimmay. An yogonu journaliste yogo, France journaliste yogo ti kundu, ke journaliste kafir ti kundu, i teli i dina ŋutu kuɲay. La, dina ŋuti wutiraɲay. Amma faren di sahabanu gar ha moxon be. Ken ɲa ni, ke wo gelli a fo xorenŋa, a ni mani, la ilaha illa, limanankaxu ti Allah, limanankaxu ti malaikanu, ti Allah subhanahu wa ta'ala gar kitabu be yan xanni, ti xefarunŋa, ti ala xiyaman kotanŋa, ti, yani ara kutonŋa. An na ku hamunu minne, ɲimme an tele taxu kunnan cimme ba. La. Amar, keni, be su da bugura muru, awa isanku. An da famu. Kundum pe, an ni hamunu, Allah di i faren ga da an ɲamaran ni hamu. Sahaba no ni hamu kundum ba. La, faren ga di i kono da moxon be, a ga di dore moxon kono da moxon be, a ga di fasangun taxun ko moxon be, an ken terni na hoɲo kunduta. Amma, alqiyaman kota, an terni na hogo kundu. Awa, seren torna aljanna ku kane, o ku walinti wa kerondini. La ilaha illallah. An wali ɲini kam moxo ko tanke ɲimente kentu. Ha, wallahi, ma tu, haqle an paqle utiliser ta. Kiyani, Allah, haqle ama wara kundu. Haqle a gollirangano. O tini, anta haqle ngollindi fidi, fibe a ganta tu. Ko hay kubenu kono. Xabari ko hay moxo haqle yimmene mani ko. Ken pasanke ŋa ti minne. I ka dun ko an be kundu ba nalliti, i ke o ke anke ke haqirondini, i ke o kerondini. Fare ɲimme ranta ken dabarini sallallahu alaihi wasallam, xabara kella o kenda. Ara ken gite ti minne. A dellen ne minne. Fa, qul fatu burhanakum. Xa dellu hadamaren me o tabi'a ya ɲa haki. Se sugana hoko. A gana o hajuna delle ɲi. Ha? قالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. قل هاتوا برهانكم. Chrétien ti kun, sere su dorna arjana mi kun, Yahudiyan ti kun, Allah ti a koni da, tilli ti dellenŋa. Kana dellenŋa to tu. Silamin ti kun Allah arjana, chrétien ti kun kundu ko, be sulu ti dellenŋa. Silamin dellen ni mani, an ga na Allah bane batu. Batu moxo be ay megara o xaranŋundey, ma ay megara o tuyindey. Ti faren gari a gar xayin, an ga na ken dabari, an ga na arjanna. A feti o kuni ku kadun ko a kuni ke, ke suni shaytane ga sangana ti soro yogono moxon be maxa dunŋe an ga ɲana kunŋa, ɲa mukallifinŋa, ɲa an paqlen gollin. Allah ti, qalu law, jahannaba lemo Allah ntoɲiya, Allah gi konno suratu Mulk, surat Tabaraka. Ha? كلما ألقي فيها، yani, i gana sedinda a noxondi, jahannama noxondi, wal iyazu billah, a ga moxon be no, Allah nta koy. فوج سألها خزنتها ألم يأتكم نذير؟ Yala gongondana mana xa kunga ba, kere xa kita kammo, bawni malaika nungo tu, i hay kebe noxondi jahannam. قالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا من أصحاب السعير. O ga ɲi mukki, mukke be go nafana. Nan terinke, sefe xannenŋa. O ga ɲi haqile kitana, haqile be nafa ga yi. O ma ɲi ɲa kike. Haqile ŋiya, i ma ɲi tunduru ta adun terne, i ɲi gene, xabari haqile be ga Allah subhanahu wa ta'ala bati moxon koyene, ken ma ɲiya. Haqile ngollindi ere. An me hadamaren me ani ke, ara ke tu kammo, ara tu, o na tuwana ndorno, ma wali hinu ku hillani. A da Allah dinan tuwar kono da tuwana yani, o na doro ti tuwaxu ke ay. On teti nono tuwano, la ke xan xatawu ɲe, tuwana loxoye, an da Allah dina ya loxo. Xabari ti tuwaxu ke de. Walin xa, har wali a xo kebe me a ga nta, o ga nta kutina kamma. Bawoni Allah na walin tu, haqiqa. Yogo ra woni a wa golle be ɲaana, Allahu akbar. Xabari wure dunga kafirin. Walin koy, الذين آمنوا وكانوا يتقون. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Allah da walin pasoro danga. Walin beti tara kaba ko dabari, tara ke dabari. Sere burunda kaba ko ɲa, sere surunda kaba ko ɲa. Woni bakka meri kammo, Allah ti, الذين آمنوا وكانوا يتقون. Illi manan ka ŋutu, xo Allah gari ɲamar moxon be, i ɲi Allah kannen xayum xa, Allah ɲamar nta fino, i dabarni a gari fata kebe. Kuma ho dabari me Allah gari ɲamar kebe, i ma fata Allah gari fata kebe. Ken ɲa na wali yamani. Ken ɲa woso kaba ko. Almuhim, ku an moxon tu ko sanku en nam wa ken ɲa duna e sasa. Hadamaren ŋo, o simma tuwaxu ɲan talla lino ma xabari, o tallan cankuna dinan bangen. Keni o tunu duna legerunga, dina nga dagana few, Qur'ana yimme o dagana. Soronga sagene katti muno battenga xadi. Anga kaba kono kam moxo, tongu ɲani, surtout sasa ɲaxen be hadamaren ŋa moxo, i yimmeni simma yaxen ŋuɲe. Xabari, soronda menan celleti kamma. Ina buru ŋutu, i haqilun pay. Kubenu ga tini ina dinan Qur'an dida, ina kuɲi xonnonga. Anda fama. Kiyani ku moni i hamu لا إله إلا الله, awren أشهد أن لا إله إلا الله, awren mani nga sere nanti tongu bati kamanenta. Fofo do batiyen taxawa إلا الله maganta Allah. Nga sere ne nga tu. Nda tefin condo me nga nanti hoho do batiyen taxawa aganta Allah. وأشهد nga sere ne xadi أن محمدا, nanti fare Muhammadu, عبده ورسوله. Allah kome ɲani, nta xawana batu, Allah fe. O ntelle faren batu, o fare, o junubunun xafari. La, o nta ke ɲana. Faren ku ke, Allah ɲagi nan, la, faren pati صلى الله عليه وسلم. Kome yani, ado kuma o nta bane timaniya, an paso yi timaniya, ala Allah batu, Allah da sugandi, ada Allah batu nan xotoy. An na fam. Maxa ti an ga faren do ɲorondini ken xabari. Maxa ti xa an ga faren ɲorondini Allah, والعياذ بالله. نسأل الله العافية. Bani ne ke ɲa kon. O ku wahabiyanu, i da faren ɲa seren kundu ɲa yi. La, an ke ɲa nda faren bagi sigiranga, صلى الله عليه وسلم. Almuhim, fare wasi, an na ti xa, a wure na nga sere nanti faren ni Allah سبحانه وتعالى, a kome ɲani, a da xe fare. A da xay maniya kudo an ga ti Allah be, a bana do batiyen nan xawa, an na batta kammo. An na fam. A bana do batiyen na, batiya ɲi manti simmene kunduta. La, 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 o ke mulla. Ke kun, la, la, la. An da tu kammo, Allah o mulla. Almuhim, ku an aqida nga maxa xataw ɲa kudi. An da xataw ɲa kudi, an bugu killendi, والعياذ بالله, an canku. Awa, wa'id ngan kane. La'alla an bugu few, dinandi, la'alla xa, an na ɲa fasixiya. Duna xadi, an ti sehena an tege nga nanti kafiri ananga. Xabari, fono an no Allah di ko, an ga na kuɲa ɲa kafiri ɲa yi. An ga ra keme golli sire tana dabari. An ga na kiɲa Allah, an ga runo yimbendi. Maxa simma. O wa karsa an ga na noro ngari kundu, an da ke wori kundu. La, ke suni shaytani wanne ne. An da fam. An ga ra keme noro kita, keme golli sire tana dabari. An ga ra golle tana dabari, ken ga ra bagandi dinandi. Manga masage ke ɲa anta, nangan sagene katta. Almuhim, kun ɲogonu sere benu ga kille ngara ke kille noxondi, kunni kono a dursi oni yadi lenki, firqani, shi'anu ɲani, ismailiyanu ɲani, batiniyanu ɲani, awa, oti batiniyanu mene kubenu, Qur'ana do fare hadisunga, wurenu hillane, wure bangante kunda seren co kentu, kenni seren kundu ɲada. Batini, wure gono nga kenga sero dantantuwana tu. I da wure tu minna imamu ɲanda koni da, imamu xar tuwaxun kita koy, xefarundo Allah, bani de imamu ɲa xefaru nga i di kiɲa Allah sigiranga imme. Auzu billah. Falasifanun xani, philosophe tuwano ɲani, i da dinan taxundi philosophe axu ɲa a kamma. I wo gelli ke durusinun kundu, i wo gelli dinan po xotenga kubenu gi i sondonte fonu ya aqida i ga moxondini. Ina moxondini an sekkira xor, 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 yani. Hari yimme duru hinono a sunta tun. Ke ina durzinu. Ke toro hami begu, shi'anu ɲani, siyan kalte be gani ismailiyanu, o dangi kusu kamma i be gamdana hotel Allah sagene katiya, batiniyanu ɲani, batiniyanu ros dinan di mani kurona silama ngana bonondi. I kunga inta gelisna farenga ti 73 kebe taxaniri ma inta kenyi meri bawani bagu dinandi Lew, lew, lew. Ken hari i menun ta dokontene silamaxu no sasa, i ti na ti i le silini silaminun ŋa. Sasa i mena ken ɲa konno. An da famu. Awa xomi dina ŋa no ŋa ti Sikh. Awa Inde jamana ke banŋen ŋa ro Pakistan. Dina ke le sila bugu mani di, silaminu sufiganke go, sero ro dina ni ti sufiganke go ay. Ken a ga ro dina ni do ŋa ar silamaxu sufiganke go tunani le na Hindun dina go ɲaxama kamma. A ri na dinan dabari ti Sikh. Keni bid'a ŋa, wallahi lazim a tora ke sufiganke bid'a ɲa hagara wutu magari ke dina ɲa. An da fam. Almuhim, a ra ken dabari. Bid'a ŋa, c'est très, très dangereux. Konu nda ke firqa taxundi, o ga na ti Durzinu, konu ndi taxundi. Sere gebe nta simmana nta alaqa wa Durzinu ɲimme ro silamaxu naxa. O ti Shi'anu ɲani Isna Ashari, Ismailiyan. A taxundanu ni soro sikko ku ɲani a fo hamminton cikkiya. Fanan ni mani, sere fanan ni Hamza bun Ali bun Ahmad Azawzani, al-mutakallim ɲani. O ga na ti mutakallim benu ga to xomi Asha'iranu do, yani, tuwaxu be mutakallim, o nta sigire yere. Falsafan tuwana xore ɲani, Shi'a ɲani, Ismaili, ke a ni maniya, a baka mine ba. Farisi ɲani, o ga ti noxo be da Iran. Wallahi lazim. O digamen peti nanti Iran, Farisi ncu baɲa. La. Salman al Farisi banen poso suwa. Amma o ti ken teri nanti qabila ncu maɲa ke kundu la. Xabari ku benu ga bogu ke be rono ke haqiqan ko. A sere hillandini maniya, ku benu ga na ke dina taxuna Al Hasan bun Haydar Al Farghani. Sikkandini maniya Muhammad bun Ismail Ad Durzi Al Farisi, a xa ni i ya yi. Ku soro sikki su, ku a ɲa sababu wa na Durziyaxu ŋa na taxundi. I da taxundi kan moxo? I da ke taxundi kan moxo? Kaba ko ɲani, i ga katina a taxundi moxon be, awa, xo garna ko, insha Allahu taala. Xabara taxunten cuna mani kamma, na i hammincuni maniya, batiniyanu, ku falasifanu, silamaxu ŋa na xenundi baka, na bonondi ta, bawoni hasidaxu wa, hasadan min indi anfusihim. I na mulana silamaxu ɲa bonondi baka silaminun kitteni na toxo on sedne. Hasidaxu i maxa, bawoni Farisinun ŋa, dunadi marandi xore ya ɲi maxa, i do Rumu i ya ɲime pesene. I na Rumu xelebu tandi, Rumu ni xelebu. Silaminu ni xelebu, i kumma jaterega, o ma ta su de, la tuwano ŋa no ŋo, silaminu tuwano gebe gebe ŋa no, Farisinu ɲani. An da fam. O ntara su, xabari tunga ɲugulle mundo a tana a fo gebe. Ku ɲa hasiduni barrono, i ro silamaxun noxondi muxendi, xabari i hammire finni mani, i ga silamaxun ŋa, i ga bonondini baka silaminun kitten noxondi. Bawoni da hayi sembe ŋa na silaminun gaja i ma katada. Xabari o ɲaxami noxondi o na bagi kittendi, i da ken ɲa Shi'axun bagu bagu ti ken ɲime. Farisinun do Yahudiyanun i da kitte lo me kittendi, i ga silamaxun gaja. Keni be ga simmana ta, ku Yahudiyan debe taro Irani o gajaŋa. Na kusura toxo Irani marendi. O na tanga kuyindi. Ma ɲaxamindo tana gana radi. O dalla konno soro ma sexe sasa serge be da me an dalla ke sefe konno o da ham. Plan ɲani ke suwa. Almuhim. Digamu yogo nono xataru ɲoni konno harno o su kisi. Ku i do dina ndi na bonondi, Shi'axu lo ke ɲa xanne maxa. Nan kati duniya ne sere ŋa na bonondi, kura nan daga jongi ho xore ga, i daga du jongi fare sallallahu alaihi wasallam, ay me xanuye ŋa a da kadunko. Faren kadunkon xanuye, Shi'anun maxa, finu dantantono de. Ken ɲani ga Al-Hasana, Husayn fasana Al-Hasana, awa i imamunun xa a su baka Husayn a di, manna ganta baka Al-Hasan a di. Banu Husayn radiyallahu anhu faren kismare, a da fursi yaxare ɲa yexe. Fursi yaxare ke, ke tare muku, i kunne ga lemun be ba, awa i kunŋa i medan keta, i xabila mi dambe ara minan kontine kendi. Ken ɲani i ga kammana, i da Ali supporter, xabari Ali remmen cofere. Yala an ga, o ga ti Ali remme, silaminu ɲimme ga kubenu ta Hasan Husayn. La, Ali remmun gebe ŋa no. Ali da sahaba xoro ku, a di toxora Abubakar na Umar no. Amman kun toxo mu kiyaba. La. An da famu. Al Hasan xare mu, i ma continue de kuma, i continue de mi. Ali mere mu, yani Muhammad al Hanafi nu dagana, xabari i continue mani Al Hasan do Husayn bane, Al Hasan rante ho baka kendi, i gana ken xabuguno, i da xa konte xabari imamaxun baka Husayn bane. Manni bane Husayn di kun, Ne ga lemme, i yaxare ɲaxi, sere benu ga bagiri kete, i ne ga lemmo. Almuhim, fiyano ke battenga, mannan cimme. I ro kuro na silamaxun dinanga na yerini baka silaminun kitteni na a toxo, i ma sede. I be ga mulana ho hamadi, ille kati batiniya, o digami, i kamma moxo siri. Almuhim, siyaxun cunu kiyayi, kuro na silamaxun be go kitten noxonta na toxo, o ma sede. Xabari i mena du konte silaminu ɲa. Inshallahu taala, waxatin gilo, koteriye moxo kontine, i ga da ke dina, i ga da kere moxon be, ma ga sanxini, awa, i sondonte fonni maniya, aro sasa i birene minne, i na kam moxo sasa, inshallahu taala, moxo dunga ke, digam ken kamma, ti Allah subhanahu wa taala dunga. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gello goro fo sere be ko a giri Allah wara ɲagano o jidi. O ga da humbe ko xatawunga, awa tuwa xullo xaxu, aro nenen dene, aro shaytan, o da Allah ɲaga ɲampo maxa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.